Jacob kwa papa si nsra na adai asa. But asama papa ka kire Jacob ne say Jacob wey oya meba. Nsra ne de asa de na mom sa wo kentene wo ho a tiawa. Ose sa wo kentene wo ho a sa wo kentene wo ho a asamu a Jacob ne papa di ja na no. Ose Jacob oya meba kentene wo ho na di yie. Esi enti Jacob nso kwa kentene ne ho akentene ne ho ama empo na wadi samu akentene ne ho because oba na ewo se Jacob wa no na ono ye abusuani mbaketoa enti yesi bapanyini nwade ya baketoa nware enti Jacob sumumfie nso owie ya no yesi ye ntimi mfa ne mawo Jacob wey Jesus asa sumumfie nso biem enti Jacob eye adwumane sa sumumfie nso ka ma ne yemfie dunan ana onya ne yere wawie ni nyina ya wo se aya de ato ne so anasa ne papa asem a oka kire no o se kentene wo enti so kentene wo a wawie tiawa aha aya Sompa 98.9 bra Sompa FM ewo Facebook na ya ne enhwimom dwumadie no aya na Menim and now me say it's all about risk taking. He obi wo hono mu a na ote adwuma bi mu adwuma na woti mu no ebi ana yetua wo ka 2000 anasa 1500 Ghana cedis but when you bibi sa 1500 Ghana cedis no ana wo bibi wo mu say you can start a business on your own. Tie a funny story but make kire wo behu ba bia be kwa akosie enti yetua ka 1500 cedis but wo the desire to build up your own business but when him so wo jai 1500 ne so ho no mo a de wo ni abusua ekodie edene de wo mu kwa akodie edene but when him the desire is there so wo ankasa betimi set up your own business and when him so wo jai adwuma no na wajai wo 1500 ne ho na afa na wo kwasa wadwuma ase no eno na broni say a risk ena wo take ye asem na hu case na hu basa message join me e wo Sompa 98.9 na ye ni dwuma no e wo ho emfa mawo wo ba sesi ayi a na wa join me na ye nyina ye di nkomo e de afiri ho me pa chotie enen krofo bebre eto sa na mo no abro wo no ana ye won krofo bebre nsusu a omo nsusu esro risk taking ti omo da so de omo nsa aso omo da mirifam a omo da so te faako enti omo nsusu yiedie achare me ka sem bi achrew ayafutu sem enti sami me ja 1500 ne ho a na me kwafa ya ni amani hunum na mitimi set up my own business ya eno ne say risk taking na ene me ba bedi sa nkomo ni bi e wo fia ha opanyam ni bedi nkomo no na oye bank manager but was say me I have the desire to set up a business enti major banking sector na dia to major bank adwuma na to me ya manager ni nyina chi no major ya to ho na yanhwei se so na onim se ebeboa no se na onim se ono agasa sa risk na o take no de be free mu beba no ebe papa ana me ba cho di media ni din na Menim enti sia me ai awa Sompa FM Facebook na ye nyina ye nsia wo ho na ye ni nkomo emfam free ho dwumadia ni din e na Menim ye kɔ na yakwa akodi enkomo e de afiri ho oyamia mini apanyine ho na me de na betena ha ye ba bedi nkomo no anadu na etesei nyame adom bako pa isia ya chiwo ye she ya che se bibia boko de o rade adom enema muye
the Yamias papa. Nemamuye. The Yamias pa. Nemamuye, the Yamin Swase. Na una wujai bank adwuma to ho. E na wo se okwa koye de adwuma. E de adwuma na na ase koye no. Brasa bi me da ase. Na amze enane da me wura ha. In fact, Ho adwuru. Ye rest studio. Say the ye na me adwuma nti. Ye talk shows nti. Kokoko studios ne stations na mo ha de amze ebono ne na half ade menya show. Yes, sure. Sir, onya sure say. Oh no credit. Eba ko pe. Sir, obi betumi ya compete. Oh no. Ah, okay. Menya sure. No dey bi nya mai. Menya sure station be wo bono ne afa. Ura inside and nema wa ha no tumi say. Ekuye. Okay. Ekuye. Mo say me amtena se. Mahwa ha sa. Onwa adwuru. Enti obi mra Facebook no mehwe bi. No credit. That's right. No credit. Hi come. That's right. Hi come ya de. Wo si waja bank adwuma to ho. Why a bank manager? Marketing department. Na wona wo ye head. Waja ni nyina to ho. E na ase wo koye de adwuma. Unua me da se bio. You me question na wo so koye de adwuma. Me koye store adwuma. Me koye store. O koye store adwuma. No credit. Me koye store adwuma. Me ko ton enema nkakra. Aboa. Oh pa. Why ye? Oh pa me kan share rade ni munyam. Aboa me na wonim say ebeye ye sei. Oh na menim. Na wonim From afar na me wosa honhom no etime mu. Okay. Yes, na me wosa honhom no etime mu. Se me jai we na me koe we a. Won say ya na suni honhom a ayeti mu. But na honhom. Oh pa hu su de ewom pa. Mpokra se me kan entwa waso asamre no. Me yirim pa nam ne da kete ba koso sa mre no ono kwa so ne ma nyaadwe se wo se me jai wo ye bank adwuma na wo hwe se wo se wo su tu no abotai yes obi no akwotena condition mu no correct me bo me tie me su me car me duru ho a am security ebie do amount ejo bag no de wrem me didi a manager na me kodi bi wo yamfo me kodi bi wo awachira me kodi bi wo genegene me kodi kakra wo tachiman me kodi bi wo nsu atere e na koko house ya nso no eno so me bedi assistant branch manager sunyani koko house ya e ho na ye bank no ne branch se 6 nse ne nyina me didi ne kakra na bank manager. Oh yes na me tu sa anamo no na ye wada ye so e ba preko pe se ma minya bank adwuma na me nkoye store na de ne wo nyina na se na de no ne sisi me so ase na de bia se metewa bibi eye me se Sompa FM se me jai adwuma ya me ye na me koye store adwuma na medie but na akukudura menya actual resignation letter e de akoma bank empanyimfo na mabo mabusuan so amane because remember abusuana hwewa de wakokoku school na maame ne papa eyo mo fe eyo ma hwahoa se ma hye me white na mabo me black me shoe mabo tie na me suit eguso na me teme ka mu na ma office eni mpo enyo mo pa sebi ema akura no o certificate ekura o yes yam fan say see o last certificate ekura no me masters why your masters my masters we that 2017 and we wie o masters my wie me masters of Valley View University ba ni nyina no wo so de agu ho me koye store adwuma o koye store adwuma eno ne asem no obi busa wo da se wa adwene ye adwuma obebre ko se o enya me na mi busa ba me che obi bisa da bebre mpokra no maso eye sa me yire na sa mbre na me no o maame me kai kra so otonsa frɛ me o kutukuru sa sew se na o yire abeka a kyerɛ mi o na me de store de also we should the word me de store de as a shame crime but me ka so o de o mo fo mo nhira e no mpa bo entamechi me ko ebreye na o so dabi emwa mama complete oh yes mama kro wo me yes I catch complete na so no kware me ka so but mama kro nye me so me nkono e wo e no so ka the same thing say enye aten say ma enye obia ma me nhwe na bank adwuma o yan for how many years be 5 years
5 years. Yeah, 5 years. Me here for 5 good years. I tell And as a manager, now o salary, but say the way. Oh yes. And you can pay. Oh, as I just say me resign January 2017. I'm saying 222. Into my office, I know frame. 222,220. Yes. As at 2017. Yes. Only it come now pay one of the banks I work brone na for mutua pa na we bank back up if you are Mona mo yeah then oh yes 2,222 cities and na woje and then kura wo bi je sakatua na sanya bad oh pa and there's a and yo oh yes obi je sakatua rest yes and then wo je sakatua na e bad and that's amre no once MCR rest say debi so no sika debi no but ba 222 and na wo jaya to oh yes because oh no I have to stop and na fufu nso kan dey asem na kire o oh it the same story na do hwe nipa ba ko pe sa ba ko pe one guy bi e fa ni ma ono kram say nei mate say Assemblies of God asore wo ya ohima kra no say ono na eda no ono ye me mate or Amvalve University okay ono kwa na obi a misusu won say na namfo kakra bem no misusu ono kwa na e ka say oh Charlie a nice decision me dey yes we ne be ya ye show nkran kokoye na wo wonsi achi ba bia na o hwi ni wo na wo fapem kata wachi a wo sika mkofa na hwi ni wo na ade ehu kra wo say yes we use ade a ehu oh yes because case na wo kan sa no ehu na minimo bra Sompa FM Facebook enkomo no medical ka kire hwe me sha nkomo na se a na hyase no eya na wanhwe yi a wo mie frase agya wa nkomo no beba besim finfin onti ase enti ya bra na bete nkomo na se efama me wati ase bra na bete nkomo na se efama me pa cha eya fa question eto ho Facebook no wo ba leave comment na like share ema obi so ehwe bi pa cha obi minim so obi babusa wo se mi musa sa da na bibi hawo but no de obi anya fa question ne ma o de ba babusa ama no na wo se de na ehu ne de ai ade ehu mom ne say somewhere October 2016 meji loan our bank wo meji 20,000 bank krona satana mo o resign yes meji loan 20,000 would you loan na resign na say yes meji no around September October 2016 meji am say the 4 months pepepe and I'm resign nti hwi eni machi me sakura edeka o san edeka o ha se me se meji adwuma na me kwa sika wo so omode ejam kwa nyina no o me befa nti na me ni hwe nkura me ana wo se o kwa koye store oh yes me koye store adwuma me koton eniama say the store obi bi store wote ano no open all my certificates from HND first degree or masters o papa ni do atem da oh no wo man chede ni atem bet na machi de o moka oh no moka machi de no moka ko fi ba case na ehu o na minim ya tuaka 22 million 2,222 22 million oh yes yan kan sana de wotie abrewa wotie won tie ase ye 22 million ani etua woka meboa yeah wako school ukra first degree abekra second degree which is masters good and I will say sa certificate ni nyina me de to me kwa na makwa ya store yeah enye se unemployment e kwa so ebi nkan oh baby wo ye adwuma me ye adwuma etwameka etwameka menne ambank ni asem bia ndokwa bia no adwuma na wani nye ho bank adwuma no oh na mempe e be funu yes na me nhyeda ase tai bone ye tena fa akotena air condition mo naturally wani nye ho mani nye ho me obi a ye nwura ha ye nso we mu se dwom masum sa pepe zero mom ye masum enti ade na wo ko school no one country wa wo fo se mo mfa nko school na wo de masum hwe asem na wo bu sei
me USS me papa na satam ye tam no wie SS na Menim obetime fie 1 year ansa na watu aso ti me wie ye no me papa e de me call Kesben ICT school 70 fie no menko na menko ICT in computer software. Okay. Ti me call ye na me wie ye no me be wie na no e na me admission samre no na airpole se me HND STU okay satam na okay me HND marketing me kai pa se me ka chemba pa se sika obekwa akotue ade na momfa mame na memfa enkofa force nton samre no force yes 2004 or 2005 edu kan no kra ne kire no from the beginning sa ade na momfa mame sika wo mode wo school no ade na momfa ma na mfa nkoton force ana so wani tua Africa ha ede any force se ni pade unya se wakusku aba na wabotai nti yese kobra be botai yese nkomra me botai ene se me so medi mo ho ewura ma me koye na me koye me HND no enti wo wie STU na asa akoyin na me sa ko UCC yes University of Cape Coast yes na akoye degree BSc in marketing wo wie na ba Valley View me wie na ko Valley View ana no so wo be ye you want me can say me masters ewie MBA in human resource management ansa na wo ba be bank adwuma da be bank ne de me fa say me first am degree mu na me de wo wie UCC na me de na be ye bank adwuma but me wo mu no me na me da so wo mu no na me call am Valley View ekoye me second degree no na asem de kora e wo ne say na ade bi eda ho se me wie ba e said na me de me masters e ba enti na me wie ba definitely na me nya promotion na me sika sem so no e be peja okay yes na anwo asem wo me say e be ka 4 months ama me wie me masters no na me ja adwuma enti be pem ne enti time on you ka 22 million na kura no na eye wo degree first degree nko a first degree na wo de je 22 million yes enti nka na wo your masters ni wi a oh definitely pejam e be peja ata se wan hwe anka betimi aduru be 30 million oh cry because ndey wo ma na me no mo da the same you know ni pa 4 say ne o mo nyina hit above 3000 abusia fe na ye ba bedi nkomo ni ye 2017 good ana wo jai bank adwuma ana wo jai to ho no mo no yemfa nsa 5 years yes down the lane yeah 5 years ana wo ye bank adwuma good as manager 5 years ana se store na wo ye se no wo hwa de ni papi na enim media ye electricals yes electronics yes but aside no me sa tonton ma bebre wo akire enti edwadie na wo bedi ye no electricals ni electronics Sompa FM 5 years ana bank adwuma 5 years fatoto ho ne ehwe oh ene de bank kokora na me adwuma kwara no o mu nyina anim e se entutu huni na me wo bank wo no na me ka na e ba kope 5 years no na me ka e ba ko na me wo bank wo no for 5 years na edan asamre na ma astart na me si okutu krom na e wo window level okay yes into for 5 years no eno ne bank yes ya no 5 years eno so no enne erade adom e kan de she am Kristo ani monyam me cars enne eye enan wo cars enan na cha se miensa every store adwuma ni abeka ho enti miensa no abeka ho okay afen so efie no so no de na mi si no mmra na me o bank no ma si awie na masanso asi ba ko do ene de menya nwie na masanya asase a eno so eda ho 5 years for 5 years in banking and 5 years in our store yes, in business no na 5 years ni mu so no matim de etu kwan akobi nso e man so ana yes wakwa hene he oh makọ China makọ Dubai aba akofania maba okofania maba akofa ameton sesei wabusua omuhu sei
Onafufo. Wase. Oh. Wase dada. Wase dada. Wase dada. Oh. Abusia ye kan say na udibi atu hofo. Na udibi asua de. Ha. Ansa eduru ba bia ebi mu take risk ana ade bi nso ono mu a dayeso onko ana nyankopon e de amaw wanche ye ususu hu kire nipa ebetimi akele no yeah wonse mehwe metie wo story ni dia nka bi ya ato oh yes because na ya dayeso a onko ana nyamede aso oh yeah bedu ba bi na nka wo dem mu akire nipa ba na nipa nso abambu onko ana firi wo ba yes almost obia mne di ba eduru ba bi ma wo feel say ma minjai na ase me nipa kra de they say obi e kan say ase wabamu amu wo ho oh no kwa na wo secret advice bia na obi otufu kokoam oh no ya mia na mesa etumi hofo me obi a naturally se me kase se me ya de we waje wo enti sa risk we ya wo take ye no ana ma wo yire dada ni ja wa na oh ana oh Debbie eno kra de enye no kra ah oh ene de far from that ene far from that za oh enye no oh send me I'm taking no oh yeye na satem nyina me na net okay we yeye ano no kra no me ma no ko reduce so e ko ya vet e ma me talk shows bebre wa ona na ma no ko ye ente no kra de enye ho kra okay enye ho me ka se oh Debbie enye ho but actually ye be ye no wase o sa kan de oh in fact mre bi me kono no fio na in fact o kan se me ma me kra e ma wawa me ko e wo se em se na ye Wednesday bi se ya wo so okodwom na am se na ototo ne ma de obi be catch a chere se eh na edin obo ne din mete waso no nkan e wo am Heaven FM okay yes ya na npa ne ka no e wo Heaven FM no say sabre na abo advert wo yes na abo advert wo si ya sa mbre no na o kan si ya ansa na ma minister se wo tie we ne ohu me aso wa hye ni monyamo ene me fa ha ye bo odin ye fa ha be bo odin na afi de ma me no ene gie soronko no no aso hu sa brabo no ensesan a ayeso pa no abem kra abroso nti ono akwa na esaye na ahoaho a na enyema nso ekuye ba ye mra bank adwuma ni mu kakra bank adwuma mu ode won emu ode oh bebia na me mo de ne mu ode pa oh ne mu ode o ne mu ode e de ne wo mu anemamu ye de oh bank adwuma ne de because we are manager why a manager nti de ne wo mu anemu ode being a staff and I say even a worker no one loan accessibility never very easy okay say o pesi ka bi atwa ho busien bi a wo no unya no very quick and afi na de me kan nyina ye yen ho okay afi so na ye interest so ye sare ma fofo efo so de no so as a worker okay so de no so eto nchen ase wo pe even cry dan ahan na say if you want to say wo ye dmo banga o de dan no amount them oh sir oh yes onya tese wo ye dmo bank wo ye dmo bank wo ye bank manager no if you cry no kware be say wonya bank na wo ye dmo bank wo ye dmo banga o de amount oh yes wonya ntem so e dia do dia wo bank adwuma mbi no oh yes e na fe so no se e ko dada we so a ma akra no o pe ma tese me ba nyawotre na menim yam pai kakra bra Facebook Sompa FM na ebe hwe ye ne former we say your former bank manager yes former bank manager oh yes me last year me di ifro na head of marketing okay into bank ni nyina no me na me da marketing department na ye kwa out a ye twindom ebra adwuma no wow enti na eba masemu e mate se wo ye adwuma wo banka oh yes wo wu awie oh yes enye do enye omu nyina de but abdodo na o banka adwuma de na emane kra ewura ho me kai sa amre no Sunyani West National Service for ye ho ena na allowance omoje menim se nei e da so wa just imagine national service and personnel mai
oba na wote ho na usi tu show na so wa woro kra san akonya echi na Menim na wo sign na Menim sa ne card no so a you can just imagine and then go on there o sign so a o pem kwa de a obinya and they no do obaka che say o pebi obinya so nim sika wo aha nti say o peske furu a o mre nti o kra o sign so no bi ono nyina mu didi nkomo a nen eno so yade a na eno so adodode e wo ho eno so yadodode a e wo ho pa e wo ho enti ye pa dodode e wo bank adwuma ho pa oh yes map nya accessibility no very easy e wo pa ene ne nyina kra de e wo pa enkankan se sika ho asa e din de e wo e na wo se wonim nyu Asabeee mama masra say interview no e wo ni papi na etim se wo ye adwuma obanga yes wo ska no wo open ya rosa etimi bom e wo ni papi be na etim empo kra no woni bibi se wo ye bank manager e wo baby a me fancy bia e ho sebio aye no kru am ketu e bi e kura ketu e bi aye no mze ska ni na ye ode wo sir oh yes ya na da wo dem da wo dem madwe no debi say ye customers dia motafre ho kakra no kra ye emfaso na na mami nkwa bank adwuma no kakra ye say bia wo ye manager ho obitimi sikani bitimi bebi account na bia wanka nkire obi a ebi kra ne next of kin kra no obi anim ye say otimi ewu next ka no bank manager ono na control account so ne ade nyina nti ubo nwa say otimi akata akire enu bibisa ewo ho oh yes my on say man for that did nkomo oh yeah no in fact bibisa wo ho bang pa mpo no semete say say obi awie sika wo ho no ma na no kra pa na say nipa no ye okromfo pa sawo oh yes so obi timi wie sika free e banga no ye purely am robber if so nim ye wo de obo am data ono capture obebo aguso ansa na ye wo de osai authorizer o data na wo boy no ono na a authorize ansa na o ko iskan so a ye wo de o iskan so e di amount enti ya na very difficult and na strong room o baby ya na iskan gun so no keys no eta wo go nipa mako miensa nchen okay wo bi mesum wo bi na nipa ba ko wo bi nta no pa ye ba sa nipa emiensa no kishia na yekubie okay and so be wie sika pa wo bank te say ya metete na that is we purely am robber because e be dem pa say ubetuma wi just nipa na aheda so o dey say ekoboma tam na kina kwa no o mache no yes adia be dem pa say ubetuma wi sika so easy or bank but say bi mu on ma na te say dey wo kan ya na mokuna like e bia manager ne be frɛ mo a departmental health no frɛ mu nyina bia papa we wawu e bia ya hwa be 3 years ni on first come nti no mo yenhwɛ na yen fanfam na so na mo ahwɛ na nipa be ya mensa na se 90 na mo akona na mo yiska no na mo ache no bia age ne hye but yeah in fact yen hode ye hode bi ensi na no kra no me kai se ye staff ba ku bi in fact o yade bi emre bi na se samra na DKM e wo so pa no na se ye customers ni bi ba so mo discard be fix am depositor now utimi fa kululu kwa mi so je ska no e se de o yade na ho ama no na o de akwatu DKM e no kra no because of sena bank no ye internal audit very strong unti no in less than 4 weeks pa mo che no wow inti bank pa se sika ye say obi bokro no bank and ho ye wanwa oh yes na so ye purely am robber because departments in very strong audit marketing na make no manager na ye authorizer accountant ye inputter cashier so na e be scam on kro o scam wa obusebusa e ho nsama za na o yama nti ana be dem pa se obi ya na ye nwanwa se obi ye bank adwuma no ye tam ye yowo mpa oh a perception ya na ekukukuku na make na se ye bi da a perception se ukura apka no na wo hye hosuit na nipa nyina se wiase sika nyina wo nti dodo na de ya na a perception baby sika wo ene baby ayen wo no na musiutu no ya ne bo nya de ana oh dabi se wo mo
oh ebo ne de bibi bo so say ano say afene so na esi afefuruma no mo maye am clothing allowance. Okay, yeah, mam clothing allowance obi a de every obi de 2000, obi de 4000. Nti moja na de akoto to suit. Wo de akoto to suit ne wo shoe obi bia wo say de be look sharp and neat. Nti wa wo hwa nyema be kama. Abusia ha aya Sompa 98.9 ena yedi nkomo no opanya ya ne twetwe nkomo yi wa ye bank manager na oye young guy uba Facebook abehu no oye young guy enka bank manager afen wo be ye kokotie samwagu so amwa hunu se oye bank manager wo kwa ansa na obehunu ba bia wote no je se wafa security ayi mu be se yansa no waduru ne ho but enano wo se wono de wagya ato ho o yes store ena wo body no cre na store no so aboaye pa wo hwe mra en nyama ya mebobo so ya store no de in fact say impokra ha kra ne awrade ama me sa akunya mete store na ntira se nye store anka me nya maada ka wo se nka woni mi hu woni da ka beto nka sa woni producer ka beto nka radio show mi hu woni da de bia yete ba ni eti radio a nipa eti wono ye po mu man mawe ento ne on se ne nam store nti meti ha wo ni mi hu woni ndi se misino bi zanza Asabeee no te sen ya meti mi kan ni sunu ne ban ya kire nti store adwuma ne de awrade adom se kwa de se adwuma na nyina abeye adwuma eso meka no ye na nanka wuntimi nya bank ne nsa anya store ne nka ho asempa na obusa no asembe me yere sa amre no kwa no obusa me ama nipa bebrekwa bisa se aden na unya store no na mfa nka bank no bi se na mo bank go no na ma bi store no ana ye tono nkakra na abrabo mu no se o pese wo ye ni pakese na wo die pa you have to take risks. So one take risks aseme wo me say risks taking biblical nyame mpo a oboye no o take risks esuma ne do ba Yesu Kristo se wo mewu enyini pankwa. Okay, yes enka Yesu ebaaye no ena o si fom na o ye yade na no o twa ne hwe so se unua da wa no asoma mi o ade a wo se me no menya nya enka asma ba nso nyame nya kokuduro etake risks say ko na kokko ya de no ampa nso Yesu baaye no ye nyina enim story no obeye ya ema ne wie peye mihu se me pese adwuma no e kompempenso bi cause na me pese adwuma no ebeye abusu adwuma me bom timpo se me bebie adwuma no ama me ma aba abeye me nana no so aba abeye te se me pese adwuma no nyiri na ye kese ebeye household name the only thing I met my answer o se me wure mu full time me de mani ebehwe ne ma nyina no ba se me combine banking ene me store adwuma ne de in fact na ayo no ase bobodwa ba na me pen big time business me nya sikai mudu every mo pa nti no kan and from eno so no stories me titi free e bi mo to say am Kesben bisa kwamna kese ne nsem bia na mre bi o keka ene one am bi so me refi ndin kakra ono so kan the same story ano oye adwuma am hospital na e wo so ujai ebe ye say adwuma no ene ono so ye na adwuma no apeja nti say o pese wo ya de no pa mane big time nti wo ni bibi wo mo mbe ho ebe fani ma no obi wa o kira de oye adwuma o hospital obi ese oba no bisa say me stoing nkan pese me ya na ye kese te se modi but me hwani panem dia ya me kase na obeden de wani ba ko to amenu wala se wo jade o ye no na wo do ho odene ene unim de no bibia ebe wuram enti sana me yama say me yes me kase me combine and how does your family sees you o wabusua hu o mu say oh big man se mo mi fie radiadom mo me ka radiadom metimi ekoba metimi hwe yire ehwe ma metumbotum radiadom metu kwan makwacha na Menim Shanghai Guangzhou Ningbo Menim ho enti they are proud of me. They are proud of me. Oh yes, they are proud of me. Omunyina ma mede nipa ba ko kura ewuremu bi. Nti they are just proud of me. Nti ewuremu no na wo jai bank adwuma no. Did you have a thought to say me kona nkoyeye? Unya sa adwene no. Oh dabi and amamtimu da. Menim say
me ameka se kwan bia so say me sa de say anya me kase se we na me pe oh no matter what and the it is some ko ye say bia anye ya ma nwunu with that I went all out na menim so say e be ye se me ameni me ho o za ade no ye wuram so na side school so no nim de toto ho ne wade bia in school no a wo ko ye ne so boa oh yes pa e balance me nti even ene kwa no se me pe loan first and I'm to me loan de meduma no ne de nyame adom yam sika nam de ye se wo ko even kra bank ni bi na no mu din komo no mu se wo kra o masters a eno kra no sika bia no mo de man wow yes so mu se bi so unim de e wo soro e na wo baston so ade we si ye adwuma the way store your computers esi wo oton ade yetimi capture ye niema ene se o come store so nyina de we esi ye niema no e fe kwa adwumafo yi yetuo mo senate first year ye se tuo mo second year etuo mo pf ye mu se store do sen e na o me sade ne na me so me fan hye metimi se ye store adwuma na me ye e se ye store adwuma anka se bi madwumafo yi nka bosunso anka se metuo bi ka be 400 ana se o 500 so me ntwa sa aka no metue ne yi na wo yin yem so ayi ne yi amame e be say awarefo wum ene dodo na so sa wo mba ene wo store dodo say wo hwa awrade adom sunya ha ye wo mienu ena kumasen so ye wo miensa ye wo adum ye wo roman he wo ye pz wo de no so eto nchen ye sa wo store no bi wo adwo so ye wo store no bi e wo konongo ye wo store no bi wo agogo asante achim ne wo store no bi wo asante bekwai ne nyina ye wa mia wa wo tie ye lordless group una adwuma ni nyina ye odia adwuma no awrade adom mia na meda no ne kofa ba no mia na meye bibia sika ne wom ni nyina ye odia ni nyina japade e wo hu bia mekọ no ma aton ade a menya bie drawer na ena oton ade san so ade eton 5000 miam sika me ne bank bia ni asem na se adwuma we o ka se enye da one kasa how do you see yourself oh so there sabi uni me kakra me de we am sit tetetena sa na mete me koboko metenase boko me yam nyama boko so me mpe hehe nti sa na me de na mu wiase ba me okay me very okay pa in life and is see there was store no wa build no into the nko radiadom my register edine Lord Lease first na Lord Lease Company Limited and yes I call register na abe Lord Lease Group of companies so that make no me started with electricals and electronics gina omoto ade pa and I mean move through what call toiletries and also pampers pad tea-roll polythene bags takeaway bowls tissues wipe sani mani nyina liquid soap and also was store you 2 ton afi isam flour sugar margarine oil and also on the shopper you 2 ton afi tax and a paint and also on the store me 2 ton ma me nkwa huma so na me hwese obi asua de afiri mu a ma me nkwa huma ne so nhwe se obi asua de afiri mu a happy birthday enkoma honorable Samuel Mensah. Happy birthday enkoma honorable Samuel Mensah. Uwo Bui Power Authority. We every Rashford Sompa TV MCR and oyere odopa pabi Madam Erica Mensah. Eho omose ene ewa woda enti yenwe show happy birthday emfa ema wonum ewo na Menim eso onse ba bia wo bia twagya mbonyankopon sira nipa onsira wubi na onto nkwanem kwatenten ya pomden ena omosira de ma sika de nyame emfa enkame wo we ne de Rashford of Sompa TV ene oyere Erica Mensah omo eka e de akere ene de ewo wawoda a wudi no emu yankwa homa ne so na yanhwe se wonsem a wo kan ye obi enso so atake such a risk ama na boa no ana ye wo obi nso so a wa take risk ni bi amwa na ni nyina yemfa afa ne afa no na yenhunu se de esitie number no 0543 989 0543 989 another 989 and 0247
989 another 989 0247 989 another 989 numbers ni mienu na yɛde di dwuma ɛwɔ efie ha ofra na yɛde nkɔmɔ kama yimado di kan aba hello me pa cho good afternoon your friend Alfred. Okay boss Me kasa sisi Alfred. Okay boss yɛ ni nkɔmɔ Ba cho ba nkɔmɔ ma di nyina atoma kuma nko a I was saying this and before so we free banking no. Na onye ni da to bia o se so o ta na oje me ba di 2,200 a month. No o bia banking ejuma no. Apa se ara o ka se bi ko na wa jiru na sa lu no ko na e si bia tetere no twi aka no kra ni na oni bia wo fi sa. Na be so ni za to onye da so bia wo fi a no fi a no fi tra ko pe. Etimi ya de no my two question na say me so ye me nwanwa question no Lord Luis twerɛto for foforo question no twerɛto ma me hello Lord Luis twerɛ question no to ma me hello Father, good afternoon. Good afternoon sir but odi ba bi akasa free Menim the Baba Tiger and Baba and Top for him gada pia la pia doctor. Baba ye ni nkomo Amen. Papa me si ni fo na abaso. Ada ti na kesi ni fo na abaso. O ti si ni pa. Kla bia o ye bia pa kuma pa na ye na ye. Udi akuma pa na ye ma no. Ada ya ma o. Nde me je abaso na me pa no. Apa pa shiro. Wow. Esi me na kakra ya ba share na si. Ya fra bo ye ba ko ni na me. Me da say say what there no. It's like a mystery. When na uko jina baby na wo ka ho asem a obi ka say na ko me ba ta wo ba so a eya radio ni mami good afternoon Hello, good afternoon. Me ba ta odi baby akasa free Ya cho me kasa fitepa e pe me jedu ni nkomo me bo papa na ba so kese pa no krum ni oye be market ekie papa Ewradi sha no pa amen me watepa me pese me huru na nim ne hu baby na adwuma no why wow me pa cho yo Ewradi sha no why ayo bye bye yes be many o me pa cho good afternoon Hello. Good afternoon Afternoon. me pa cho din baby akasa free Your friend Emmanuel me kasa face nyaya. me pa cho Emmanuel ye ni nkomo Pase papa na asemo o kan na nyame adom. Ji nyame na ye ne sa. wow me da say hello Hi. good afternoon Good afternoon, Asabeee. me pa cho din baby akasa free boss Oh, Pato, Francis name kasa fresh susu. Francis ye ni nkomo Oh, Asabeee, where the Lord Liz na me bona baso. But I send you no obi a obrel ho asepa. Me a very young guy. I think I'm 29 years. Because now, or the near my bar, silver house, of Chicho. The customer do ho. Ne kasa na kwa chiri. Okay, you ma for before from mama. Hello. Good evening. Good afternoon, sir. Good afternoon. Mr. Dear Champion. Okay, papa, you nim komo e. Wani bia nim papa na sam na be. Na abia me person ka me hunu ni se. Nei kwa yese Barbara small kan yese obi ntumi nton. Yeso wo aboa na gina ye ni bi kese. Nyema nyina kwa yete se huhu mu nyema. Se obeye adwuma ebetumi akọ nkan se ne wo kan yi ya na dodo na kwa yese enuro atendi papa no se nu bi nimu a secret pa and say okay but that's a very powerful question and also every one number 0543 989 989 0543 989 989 and 0247 989 adia na bome me ba jo hello phone na freezy 0547 0543 989 989 and 0247 989 989 hello
Hello. Me pacho good afternoon. Good afternoon. Udi baby akasa free. But the Frank. Me pacho say from say. Frank. Frank and Dr. So Frank twa ho ye kakra ma me. Papa no nyame san na. Amen. The papa mi tita. Ebi ase no de. Oma nyankopon. God. Me di woni mkaya. What dia bia. I would say okay. And the person will so can say one taking risk. Don't mean success. Yeah, True. Yeah, one taking risk. Don't mean success. Wow. No risk cannot be taken. You say the pattern. That's it. So then only a branch now. Answer man work. Risk now would take the pattern and go. And it's really our background. Wow. No taking risk. Taking the pattern never. Wow. Wow. But that's it. Imobijina so 0247989989 0543989989. Hello. Good afternoon. Me pacho good afternoon. Dim baby akasa free. I feel person kasa free person kuro. Akwasi ani nkomo. So no because me talk for me come out sorry. One first the same thing no a bachelor of commerce or bank. And on the side thing I may ask friend no bank where the means that we got a stop no and then I'm here pigeon. Wow. Bye bye. Bye. But that's it. Obi aka bi atoso. Mame enkwa wonche na o question bi no. You my lines na so na ya asemo. Minya no. Ye fa kan. Hello. Good afternoon. Afternoon. Ye fasi 25 for ye. Me pa cho di baby akasa free. Kasa free after. Boss me pa cho say. It's kasa free. Okay, ya mfolo mate ye ni nkomo. Apa wa bobla ko. Babobra won. Oh. On say ensu agugu kakra. Ana lines ne sa ye hot. Nti e ba se betumi ayesa. Nti e ma na ha wa ku vima. 0543989989. Yamfa tu nka won tu pe. Okay, 0543989989 and 0247989989. Na yemfa course no emra na wiye enadu yenhwe question ba ko no the dikan no na osesei em say opanyino meba hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Udi baby akasa Sompa FM. Ato FM abanga Matthew mi kase fi afokan ya ti bi friend mission ta. Boss ye ni nkomo. Yo, amenda wa se ne member papa na baso. Do bu bi sa se ni secret ni secret ye nyame. Gana ha ye nja se obi ye yi ade kase bi a o afa bi. Ni mbabi ni fa ye na fa ye ye. There was a part of this back. Le last to say papa Diana. Not to bed and in car home. There will be I am a dinner tea. Okay, yeah, impossible course no. Now, what was the impossible? Yes, was the last one. Was the impossible the last one? Hello, good afternoon. Bacho. Would you baby akasa free? Kasa free. Okay, yentio. Papa Roya. Uncle Susan. Okay. You might ever course me see. Nanadu. Bra. First question no. Me kai pa. Okay. Now we say my source of income. My source of income. In fact, say the medical kan no na machi na hwe ni wo because ukobo from tewa na obi an so wan fasika bia enya me kwan na asem de wo say me jai adwuma na me kɔ no na me loan na magine 20,000 nti wo mo te me PF every mono sika e ka me sem na 1800 na e ka me sem na de me kama ni pa nyina hu ne say no kredie etua ka papa Eba. Na minim. No credit. O broni se
honesty and honesty whatever ni pan be bono no etua ka papa and say the eno na aboa oh yes the ntia me ka say no etua eka no hwe say me jai adwuma no February 2017 as na me kan me jai ya me koya me tonton me niam na no June 2017 na na ye bank na ye wo hihye bi say wo ye adwuma e wo ho no ma na se wo store kra na untimi mfa store no emerge loan na mom se wo gye adwuma ne dia na ye na wo so wadante se bank no ne customer and wotimi apply for a business loan na sedan kanya me se no kra na me di ne mra na mo bank wo no nipa bi na enhye ne so me na me page aye me ne obi anya se mo ho se bi ma mfa bank esikada ma mokro no da bepem ne bank no suya na wo me gyaye 4-5 years ni me na ma free obi anto bombo na de make esini say June July the same year no e na me true loan e betu mu ho say adwuma we lawless group ye pe loan say adwuma no ye save wo mu ho na de nyankopon be ye bank ne ma me loan of 100,000 Ghana cedis 1 billion yes bank na me wo ho a na why bank adwuma nti na wo nsuro bosin agba na de na me kaka se me ano because na yes once say metia say ade am nsuro ba ko pa ye ka o oh yes once me ka se risks no also be kan the risk must be calculated once say oh take risks na I was say calculated one unya me so oh yes nti me loan 1 billion me ye no na me skra nyina ekofie ekogu me center table so and na me ye ma physical cash oh yes and adi kogu me center table so yes e wo fie say ade tia na say within 4 days time no me disika no ebeko kumase akofa nema abi business no na de wo me say ma me bia na me fa nema pa e wo no o kumase no so ekofa nema na o China ti me nya sika no me ko kumase no ma fa nema no na me mam ne din kuma say me person next time o ko China am ne ko no so acha July ya obeko na me start ne no edidi hu enkoma satam na China o je China visa na $650 samre no okay na o je na $650 and no so be didi hu dwuma nti sikana na ekura me no eno bia na me de eje China am visa and then no bia na me try me plane a ticket and na ni makakran so na maton no me de eka ho and am de ma me no etu kwan ye could just 3 weeks epe nti me source of income de no kredi a me di no bank wo no e se ne woni pepia no ma yese bank wadwuma wo megya o mo so akohye o mo bibia se o mo apply loan bank ran fa mo but me no kredi a me di e mra na me wo ho ene ne mra na me wo ho a me yadwuma nyina no me gya no loan 1 billion o mo de ma me e ma rade adom me de koy e ko fa ne ma e buy na asida enkanya me de ne man buy no e blue pa ne nipa toy papa nipa toya ma me am ga se ho enti eno ne me source of income e bank na me wo mu no enti de bia bia me gine bia na me bompa ya ma bank no se rade ma bank no ntumpon if say rade no mo so enti se de watua oh da o me tua class agg bi overdraft 90,000 150,000 me just cash 200,000 2.5 billion because na me dwano e peja and na me ya na me tua me san no kredi na me tua ene se ene de me amisika na me adom ena me de ye me stores nyina ni padas ni bia e ka prenim me amisika na me de ye ena obi so bisam say your secret obi wonim adwuma fe ne lawless group of companies no so wo hwe ase a don ye moto ye John chapter 15 verse 7 say Bible mun sem bibiri na emede na mre bi na me kan Bible ena me copy sa quotation so okay John chapter 15 verse 7 no say mutena me yes ye na Awurade Yesu Kristo e ka kire wiase nyina wo wanyim nipa bia eno o ka kire se wotena me mu e bia wo aname se yetena ono no Yesu ni mu na ne nsem etena ye mu a ye mu se de pe bia than the land where is de upe bia no be ama me nya sa quotation no na me se sa man we me de quotation we e be so na hwe me ba betena ni mu amba sa ne nsem na o ka no atena mu amata hwade asedan ka nyame ye de baby yeye yen de baby yeye ni dino ade
Opimoso Nana Ajimai Edu Jemfi. Mediano no. Ena meneno edem komo twetwe no bre we ne no. Mediano no. Ono CEO Lord Lease Group of Companies. Yedim komo bebre. It's all about risk. And I am good risk taking. Yes. Yeah, calculated one. Calculated one. Yes, very calculated. I was calculating here. And yes, sir. Who were that bank Duma Aquayama na Fenty? David Abendia and you be an FB. Also, we are calculated. Dear make me and say, some year crana, ya, but I'm timid that. Me were certificates go, Maqua Aqua the church. Ne a drum papaya the church. Okay. Yes, indeed, I calculated. But me, I should never say, can be also. I will say ye. For o number 2 da. Na yam sorry. Bra me da se. Woni nkrofo adi nkomo ye o. Pa me da se. Me da ons masse. Enti wo stores ni nyina ye tuton. Me da police ase. Wo stores ni tuton. Oh, ni nyina ye tuton. Se de me tu bibia ton. Afin so okọ ajamasu bebia osofo amkwaten wona yakoje asase won so esa ye mua wo ho. Enti wo mo nam oboase ekwan no so nyina no wo bon se sambo de bisi. That is a groups of company. Oh yes, yes. Do mua ye fish. Ye nwan mponche enkokọ. Enti wo mo nam oboase kwan so unya tra osofo na so no ko nkakre bia wo left ajemesu krono dia ajemesu. Enti nye electronics nko a. Oh Debbie. Me wo fence opim so farms eno yanda lawless group I no emwa ene yen so de no so eto nchen a me sawo na do electricals and electronics ene ye light ho niema wo de no so eto nchen a me sawo mama sika ventures eno ye mbaba eno de ye ton pampers pad tiro protein bars e wo pz wo de no so eto nchen a ye sawo opim so enterprise eno Roman Hill e won so kwa yetonton eniema ansa na edum so no yesa Lordless group of companies na do electricals eno so yeton eniema na afi esam no so no yesa wadum and the sugar flour margin oil esa ho afi said am kan yesa ton tax esa ton foreign paints eno so yesa yetonton enche bia so no yesa de when near drink come master wo business aspect on. Oh yes, so make say HND me marketing first degree me marketing me masters and me kwai HR pese mu ni pasu anti na eno kan obi enti nyama nyina me yeto. So number ni to joy na you sorry your program is an to ba kwanya benya nie. Me da se. Unyanya kwanya no so a kwanya ni nei. Me da se. Me numbers no emienu. Obi a opesa enima ni bibia no enkanka electricals ne electronics se obi electrical store na ope enima ni bi ogum akoton a oba e binya bi di ama no so ni sika kura na so obedi no kure amame a oba ye ne no etena ase no kredie e betima ama ne enima ni bi ye onima bebre egu fie number na ye say 0208 97 50 53 0208 97 50 53 and I MTN number is 0242 20 61 42 0242 20 61 42 Edmano Dino Lordless group of companies I Osunyane Fiapri. Wow. Nanadu me da se ise meton safra wo baaye. Me so me da se but why fe me da se pa mo why fe dodo. Nya hanom no na efe na. Ama ha fe dodo. Do ye hwe ye yie.